Lo que yo me imagino nace del barro. Acá la naturaleza, el arte se juntan. También se mezcla ahí la arena roja, el agua, el fuego. Distrito Perseverancia conecta con lo que yo veo y lo que yo siento. Hermoso este lugar. Me inspira mucho porque a mí me gusta hacer los pájaros y animales raros. Y entonces ese verde, este lugar, cuando yo agarro mi barro moldeando, siento que hay una conexión de mi obra con el Distrito Perseverancia.